Hola, ¿qué tal amigos del canal Toño Clip? Sean bienvenidos a otro video más. Hoy vamos a hacer un video sobre el Parque Madero, que se va a llamar Los Sonidos del Parque Madero, para ver cómo es un día cualquiera aquí en el Parque Madero. Vamos a introducirnos en él, acompáñenme. Hoy es 18 de noviembre del año 2021. Son como las 3 de la tarde. Andamos recorriendo lo que es el Parque Madero, un lugar donde viene mucho la gente a descansar. Nada más que hoy es jueves, por eso es que no se ve tanta gente. Los domingos es cuando viene mucha gente a este lugar. Buenas tardes. Buenas tardes, jefe.
Bueno amigos, ya vamos a dar por terminado el video donde anduvimos por todo lo que es el Parque Madero. Un día jueves 18 de noviembre del año 2021. No hay mucha gente porque aquí cuando viene la gente es en domingo. Pero pues quise aprovechar así para que estuviera solo y pues caminar más a gusto. Y pues así está el Parque Madero en estas fechas. Sin más por el momento, ya me voy a despedir de este video. Espero se suscriban al canal, le den like, compartan para seguir creciendo. El video se llamó Los sonidos del Parque Madero. Bueno, espero y les guste y nos vemos en el siguiente video. Muchas gracias.